Аефир аҿы иҟоуп радио Ҳара. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Хымԥадатәи аинформациа Евроаидгылаҟны визада аиҭаҵра иазкны. Авизада ныҟәара ҟалоит Шенгентәи азона аҵакыра дгьыл аҿы. Уи иалоуп Евроеидгыла аҳәынҭқаррақәеи Евроеидгыла иалам ԥшьҳәынҭқарракгьы. Иара убас авизада аиҭаҵра ҟалоит Шенген алаларазы акандидат ԥшьҳәынҭқаррак рҿгьы. Евроеидгыла иалоу аҳәынҭқаррақәа: Австриа, Бельгиа, Германтәыла, Даниа, Испаниа, Естониа, Италиа, Латвиа, Литва, Люксембург, Мальта, Нидерланды, Польша, Португалиа, Бырзентәыла, Франциа, Словакиа, Словениа, Чехиа, Швециа, Венгриа, Финлиандиа роуп. Евроеидгыла иалам аҳәынҭқаррақәа: Исландиа, Лихтенштеин, Норвегиа, Швеицариа. Шенген алаларазы акандидат ҳәынҭқаррақәа: Болгариа, Кипр, Румынтәыла, Хорватиа, Албаниа. Авизада ныҟәара анҵыра. Евроеидгылаҟны авизатә режим иалагаӡаны Қырҭтәыла атәылауаа Евроеидгыла Шенген иалоу аҳәынҭқаррақәа рахь визада дәықәлар рылшоит аамҭа кьаҿлатәи авиза мацарала. Авизатә режимла иазыԥхьагәаҭам кыраамҭатәи авизақәа, иаҳҳәап, иреиҳаӡоу аҵараиура, мамзаргьы аусура мзызла. Евроеидгыла Шенген иалоу аҳәынҭқаррақәа рышҟа кыраамҭала шәдәықәлар шәҭахызар, ԥыхьеиԥш амч амазаауеит авизатә режим. Қырҭтәыла атәылауаа авиза ргарц рзы иадҵаалароуп Қырҭтәыла иҟоу иашьашәалоу аҳәынҭқарра аконсулра. Аамҭа кьаҿлатәи авизит иаанагоит 90 мшы иарбанзаалак 180 мшы рыҩныҵҟала. 180 мшы рҟынтә ззинхоу 90 мшы рхархәара ҟалоит инеиԥынкыланы, мамзаргьы хаз-хазы. 90 мшы рыҩныҵҟала Евроеидгыла Шенген иалоу аҳәынҭқаррақәа изныкымкәа ралалара ҟалоит. Аха шәара хымԥада агәра ганы шәыҟазароуп аҵыхәтәантәи 180 мшы рыҩныҵҟала шәвизит анҵыра 90 мшы шреиҳам. Авизатә режим ала иазыԥхьагәаҭоу 90 мштәи аамҭа кьаҿлатәи визит еиуеиԥшым ахықәкқәа амазар ҟалоит урҭ рыбжьара. Атурист ныҟәара, аҭаацәара, алахәылацәа, ауацәа ма аҩызцәа рбара, аустә, абизнестә еиԥыларақәа, аиҿцәажәарақәа рымҩаԥгара, жәларбжьаратәи семинарқәа, аконференциақәа, асимпозиумқәа, мамзаргьы ацәыргақәҵақәа рҽалархәра, аамҭа кьаҿлатәи аҵаратә курсқәеи атренингқәеи, аиҭныԥсахларатә аҵаратә-ԥышәаратә программақәеи рҽалархәра, акультуратәи, ҵарадырратәи, аспорттәи усмҩаԥгатәқәа рҽалархәра, амедицинатә маҵзура ахархәара, аамҭа кьаҿлатәи аҽыхәшәтәратә курс, аоперациа. Визада адәықәларазы иаҭаху адокументқәа: Қырҭтәыла атәылауаҩ ибиометриатә тәылауаҩ шәҟәы, Евроеидгыла Шенген иалоу аҳәынҭқаррақәа рҵакыра дгьыл алалара аан аҳәаатә гәаҭара аан ишәыхәҭоуп. Евроеидгыла Шенген иалоу аҳәынҭқаррақәа рҵакыра дгьыл алалара аан аҳәаатә маҵзура ахаҭарнак иҳәара ашьаҭала ишәуалуп шәныҟәара аконкреттә хықәкы аарԥшра, иаҳҳәап, аусутә визит, атурист ныҟәара, аҩызцәа мамзаргьы ауацәа рбара, 90 мшы еиҳамкәа аҿҳәара змоу аҵаратә курсқәа. Аныҟәара ахықәкы арҵабыргразы аҳәаатә маҵзура ахаҭарнак азин имоуп абарҭ ашәҟәқәа рцәыргара аҳәара. Шьҭахьҟа игоу абилеҭ, асасааирҭа аанкылара зыршаҳаҭуа ашәҟәы ма Евроеидгыла Шенген аҵакыра дгьыл аҿы закәанла инхо аԥшәмара шәзызуа ауаҩы иҭыӡҭыԥ, аныҟәаратә бгаԥса, аныҟәара афинанстә еиқәыршәара зыршаҳаҭуа адокумент, асасааирҭа ахарџьқәа аламҵакәа афинанстә еиқәыршәаразы иаҭаху аԥаратә аицҵалыц ишаԥу ҽнак 50 евро еиҳам. Аҳасаб азыжәуа. Қырҭтәыла атәылауаҩ Евроеидгыла Шенген иалоу аҳәынҭқарра аҵакыра дгьыл далҵроуп ари аҳәынҭқарраҿы аҟазаара 90 мштәи аҿҳәара, 180 мшы рыҩныҵҟала нҵәаанӡа. Қырҭтәыла атәылауаҩ ари аҳәынҭқарраҿы инеиԥынкыланы 90 мшы даангылазар, аханатә адәықәлара илшоит 90 мшы рышьҭахь. Авизатә режим иаанагом Евроеидгыла Шенген иалоу аҳәынҭқаррақәа рҿы аусура акыр аамҭа алаҵара азин ыҟоуп ҳәа. Қырҭтәыла атәылауаҩ Евроеидгыла Шенген аҵакырадгьыл алаларазы азин ирҭом уи аныҟәара мзызқәа ма афинанстә еиқәыршәара рышьақәырӷәӷәара илымшар. Евроеидгыла Шенген иалоу аҳәынҭқаррақәа рыуаажәларратә еиҿкаара агәабзиара мамзаргьы аҩныҵҟатәи ашәарҭадара даԥырхагазар. Шықәсык еиҳаны аҭакра зхылҿиаау ацәгьоуразы Евроеидгыла Шенген иалоу аҳәынҭқаррақәа рҿы ашьаус ҭакԥхықәрахь инаргахьоу дреиуазар. Ацәгьоура аҽалархәра, мамзаргьы ас еиԥш иҟоу аҽазкра шьақәзырӷәӷәо аршаҳаҭгақәа иҟазар. Евроеидгыла Шенген иалоу аҳәынҭқаррақәа ралалара азин ма имамзар, ма уи иалҵра иазку аӡбара ыҟазар. Шәазыӡырҩ аԥсуа лакәқәа. Хҩык аишьцәа. Дыҟазаарын шәарыцаҩ бзиак, уи иман хҩык аԥацәа. Иара данԥсуаз ахҩыкгьы даарыԥхьан ус реиҳәеит: «Сыҷкәынцәа, сара сыԥсуеит, аха шәара есқьынгьы шәаб еиԥш ауаҩра шәылаз, апатуи аҳаҭыри закәу жәдыруазааит, егьыҟашәҵала». Ашәарыцараан ҩ-мҩак ахьеихагалоу шәармарахьтә абнахь шәымцан, арӷьарахьтәи абнахь шәныҟәала еснагь. Ҽнак аишьцәа еиҳаби гәыбжьанытәи абаҩ ҳәатәы харымҵакәа шәарыцара ҳәа хымҩак ахьеиҿагалаз армарахьтәи абнахь ицеит. Акыраамҭа ишәарыцон, аха акгьы рымбеит. Аҩыџьагьы амла иаргәаҟуа ишнеиуаз ианынаԥш, абна агәҭаны дәы ԥшӡарак аҿы астол гылан ирбеит. Астол иқәын ҿык иаанагара афатә хкқәа зегьы, инаԥшы-ааԥшын, аха уаҩ дрымбеит. Акы ҳнацҳап ргәахәын, астол ахь рҿынархеит. Убри аамҭазы уаҟа иаразнак даацәырҵит ҭаҳмадак иԥаҵа ҟәашӡа. «Бзиала шәаабеит, шәааи арахь, какал шәкып», — иҳәан, аишьцәа астол ахь иааиԥхьеит. Аишьцәагьы мап рымҳәакәа астол инахатәан рызхара рфеит. Астол ианаахыҵ, ауаҩы ишла аҩыџьагьы аҷын аархиҟьан, иаразнак аишьцәа цәыҭуӷанқәаны, ртәыҩақәа рак-рак иҟараны иҟәаш-ҟәашӡа иаԥхьа иаақәгылт. Ахкарахь иган иҭеиҵеит аҩ-цәыкгьы. Амшқәа акыр рцеит, рашьеиҵбы аҩны дтәаны иашьцәа шырзыԥшуаз, аха инымааӡа акрыхьит иҳәан дрышьҭалт. Акыраамҭа дыԥшаауан, аха уаҩ димбеит, рыӡбахәгьы џьаргьы имаҳаит. Ҽнак дышнеиуаз абнаҿ данынаԥш, аҳаскьын ду иалҳәҳәо ӷәык ацәҭоуӷанқәа ртәыҩақәа ҟаԥшь-ҟаԥшьӡа иҳәуа ишгылаз ибеит. Аҩадахьы данынаԥш, астол фатәыла ирхианы ишгылаз гәеиҭеит. Днаԥшы-ааԥшит, аха уаҩԥс дыҟамызт. Иааџьеишьеит. Дтәеит, дыԥшит, аха уаҩԥс дыҟамызт. Хымш дыԥшын, амла дыԥсуа далагеит, аха астол ахь днеиуамызт. Уаҩ данимбаӡа, дцарц иҽазикуан еиԥш, иаԥхьа даацәырҵит иԥаҵа ҟәашӡа. «Бзиала уаабеит, уара абраҟа утәоижьҭеи хымш ҵуеит, кыргьы уфом, амла уамки, уааи арахь какалк кы ҳәа дикит, аха иага замана изиузаргьы акримфеит. Нас, гәаҟра умоума, узышьҭоузеи ҳәа диазҵааит ауаҩы шла. Данхҭеигӡа ус иеиҳәеит арԥыс: ҩыџьа аишьцәа сыман, шәарыцара иахьцаз икылымсит, срышьҭоижьҭеи акыргьы ҵуеит, аха рхабар ҳәа егьсмаҳаит, избаанӡа срышьҭазаароуп. Уааи арахь зны акрыфаны уца ҳәа деиҭахҭеикит ауаҩы шла, аха мап икит. Ус акәзар, абарҭ ацәқәа шықәсқәак уаара иусҭоит, шаҟа уҭаху урмеигӡакәа аус друла, амала иумшьын, даҽак иуҭаху дрыҟаҵала. Уца иуманы уашьцәа рыԥшаара уаҟәыҵ, иҳәан, ацәқәа иҭаны аҩныҟа дәықәиҵеит. Аишьцәа рашьеиҵбы аҩны данааи, ҵабыргны ацәқәа дырмеигӡакәа даара аус ду дируит ашықәси ашықәси рыбжьара. Аҵыхәтәаны иашьцәа рыԥсқәа ибзианы ирзиун, ацәқәа рыҿҳәара анынҵәа, изтәыз изааицеит. Ацәқәа рыхәдақәа амца рықәланы иҟан. Ацәқәа зтәыз даацәырҵын, астол хианы ишгылаз игылан. Аҭаҳмада иааиз дааидгылан, акруфароуп ҳәа дикит, аха иара амла дшакуазгьы мап иҳәан, акримфеит. Афырхаҵа, иҳәан ацәқәа зтәыз ауаҩы шла ицәқәа аҷын анаархиҟьа, аиашьа ишибоз иашьцәа иаԥхьа иаагылт ацәқәа рцымхәрас. Даашанхеит аҷкәын, шәара исашәҳәа, иҳәан, урҭ ҩыџьа даарыдгылт ауаҩы шла, иарбан зегь раҵкыс шәзеилаҳауа ишәоурц? Зегь раҵкыс амал ду аԥара ҳаилаҳауеит, рҳәеит аишьцәа аиҳаби агәыбжьанытәи. Иаразнак иаарымҵаҳаит урҭ амал ду аӷьи араӡын. Сура Аргәын алафқәа. Аҵыхәтәанӡатәи Џьгәаҭ иажәақәа. Џьни Џьгәаҭ аҵыхәтәанӡатәи исааҭқәа рзоуп ари ахҭыс аныҟала. Иара дышьҭоуп аԥсра иҽазкны, идтәалоуп, дырҷаԥшьоит изааигәоу ауаа. Ибара азыҳәан даазар акәхарын, Џьгәаҭ иҩыза гәакьа Гьаргь Гәабичиагьы ачымазаҩ изааигәарашәа дтәан. Ԥыҭраамҭак аӡәгьы ҿиҭуамызт. Нас игәы иҭеикыз здыруада, аамҭалатәи аҿымҭра ааилеигеит Гьаргь. Уи Џьгәаҭ ишицәыуадаҩызгьы иблақәа аахитшәа ҟаиҵан, иҩыза днеиҿаԥшит. Абра уҿы ааршәа уахьышьҭаз избеит иузыҵоу ухьтәы хаԥыцқәа. Уара уажәшьҭа усгьы хара инеиуа уакәӡам, уаныԥслак иҵхын сара изгап, уагьсгәалашәалап, иҳәан, ачымазаҩ днеизыԥшит. Џьгәаҭ иԥшәма лахь дынхьаԥшшәа ҟаиҵеит, уи усгьы уа дырхагылан, ажәада хаҵеи ԥҳәыси еилибакаауазар акәхарын, ахьҭҳәа днеиҭаԥан, илыман дааит Арыҭәеи аҳәызбеи, Гьаргь ишҟагьы иналырххеит. Еилыскааит, Џьгәаҭ, уара исҳәаз уахьақәшаҳаҭхаз даара иҭабуп, аха исзеилымкааз аҳәызба закәызеи уԥшәма исзаалгаз? Дҵааит Гьаргь. Џьгәаҭ ацәажәара абаилшоз, аха Гьаргь иажәақәа рҭак ҟаимҵар, уи иаанагон даҵахеит ҳәа. Лафла урҭ ианакәызаалак еицлабла рыбжьан есқьынгьы аиааира иман Џьгәаҭ. Имчқәа зегьы ааизиган, иаацәыригеит Џьгәаҭ аҵыхәтәантәи иажәақәа. Гьаргь, бзиа издыруеит схаԥыцқәа анугәаԥха, усгьы иумгар шумуа, ига урҭ, уи ауп изызку сыԥшәма иаалгаз Арыҭәагьы. Егьи аҳәызба ҳәа узызҵаауа умбои, абарҭ ҳаҳәшьцәақәа убыс ҟазшьас ирымоуп, изакәызаалак ҳхазыҳәан аҩны акы ныҩнаҳгалар, шәхами шәзышьҭоу ҳәа аҽԥныҳәа ҳадыргоит. Схаԥыцқәа уманы аҩны уаннеилак уԥшәма иушԥнымҳәакәа даанхом, убри аҟынтә абра ак сыцраҳәоуп, уи сара уажәшьҭа иахьсыҟоу ҳәа акгьы ыҟам, аҳәызбала иааҿыхны ига, уԥшәма ҳамҭас иналуркып. Абри ашьҭахь изларҳәо ала, Џьгәаҭ сааҭкгьы дзымнеикәа иԥсы ааихшәагәышьеит, аха ишыжәбо еиԥш хьыӡла дцеит. Борис Гәыргәлиа, ажәеинраалақәа, Ашьам хәыҷ адура. Иҟаӡам избом даҽа тәылак, Акалҭаҿ абас аԥсара, сыԥсадгьыл са сыԥсынтәыла уаҵәуп изыхшаз амзара. Адунеи аҿы имаҷхап амшынгьы, абреиԥш агәы хьҭамгыло ҭра, имаҷхап ажәҩан ишьылгьы изқьабзу асадгьыл азхьра. Имаҷхап асадгьыл имаҷу, абас еиԥш абеиара змоу, абас еиԥш зыжәларгьы маҷу, зқьышықәсала хьӡыла икәабоу. Имаҷын ари аԥсуа дгьыл ихылҵуаз, змаҟа ыртлан ҭынч ииуаз, згәы каршәын амца еиқәызҵоз, згәы каршәын аҽага зҟьауаз. Избанзар, ишәарҭан агара, абаагәара агәҭангьы ианҵысуаз, аӷа цәгьа ибар еимга-еимцарак, ҳаԥсҭазаара мҵарц дымцауаз, араҟа Амшын Еиқәа ируаз, ишымшыныз агәаҟра зҿашьуаз, аҵеицәа маҷхон ишԥаруаз, аҵеицәа шьамдгьыл иахшаз. Ус реиуоуп азар адгьыл ихылҵыз, шәцәаныррак сызцәырҵуеит иахьа, сдыргәаҟуеит араҟа са исцәыӡыз, сдыргәырӷьеит исоуз ҩаԥхьа, абар иахьа сыгаҿа иазноу агәырӷьара амшын ацәқәырԥа, сыгәҭыхақәеи сгәырӷьареи лаӡәӡәо салоуп ашьам хәыҷ аԥа, абри адгьыл еиҵеиу наӡаӡа, сшьам хәыҷ адура еиқәырха, ашьам хәыҷ, ашьам хәыҷ збахьада, адунеи зегь шьамк аназха. Сыдгьыл чашәра, сыԥхӡы рҩашха, ианықәшәа иҽеизар аҽаҩра, сырҩаш ҭрысқәа иалҟьаз ашьха, ргәеисра ныҩуеит са сҿара, суарҳал иаҵәа сымшын каршәра, гәазырҳагоуп есымша, амза хьшәашәа, аӡамҩа ужәра, хнатәуеит сымчра са сылша, икеикеиуа сыжәҩан цқьазар, ихтызар сышьхақәа рлакҭа, сымш еилгазар, сыҵх цәцазар, насыԥ ҭыԥуп сыҩнаҭа, ицаҳәцаҳәа гәын сызҭала, сда ианҭахәма ара шьаԥха, сҩыза гәакьа сашҭа уҭала, са саԥшәымоуп сгәаҵаԥха. Абар ишәҭит абҳәаса, сара сымӡырха наӡараҿ, ашьац иажәлеит ауаса, иҭнагеит аҳәысгьы аӡара, абар ишәҭит абҳәаса, нахьхьи џьара адәы ссакара, атрактор ықәлеит иҿҟьаса, акәыкәу ҿнаҭит аккарахьтә, абар ишәҭит абҳәаса, ауҭраҟны анышә гәӡараҿ тамачан гәаӷьқәак каԥсан, уажә иччарцоуп рыԥсҭазара, абар ишәҭит абҳәаса, амрахәага гәыҟаҵага, ахәыҷқәа цәуп еицырԥсса, ашьхыц амҩа ашәҭ иазнагоуп, абар ишәҭит абҳәаса, ирлас-ырлас аԥсабара аҽаӡәӡәоит алаӷырӡ каԥса, уи иарҿыцуеит амч алшара, абар ишәҭит абҳәаса, иӷәӷәахеит ргәырӷьаччара, ашацкыраз аԥса, асабша мҽыша уеизгьы ичароуп, абар ишәҭит абҳәаса, адгьыл ианырит аԥхарра, аҿа дәықәлеит итәырԥсан, нап адыркит зегь анхара, абар ишәҭит абҳәаса. Схәыцра иалоу сышәҭинала сымра сызқәакы, ашәа иуҳәо быжьхала самоуп сынтәаны. Ушԥасиру уи сызгәымоу сашәа иазҳәаӡом, акы заҵәык грас иумоу бзиа субаӡом. Акы заҵәык грас иумоу бзиа дубаӡом. Акы заҵәык грас иумоу бзиа дубаӡом. Уа уанызбо ҳажәӡа сеиԥшны ҳаԥыра сгәаԥхоит, сеидру ажәҩанаҿ исԥеиԥшу ҳадгьыл аҿ сынхоит. Ушԥасиру уи сызгәымоу сашәа иазҳәаӡом, акы заҵәык грас иумоу бзиа субаӡом. Акы заҵәык грас иумоу бзиа дубаӡом. Акы заҵәык грас иумоу бзиа дубаӡом. Схәыцра иалоу сышәҭинала сымра сызқәакы, ашәа иуҳәо быжьхала самоуп сынтәаны. Ушԥасиру уи сызгәымоу сашәа иазҳәаӡом, акы заҵәык грас шԥассиру, уи са сгәымоуп, сашәа иазҳәаӡом, акы заҵәык грас иумоуп. Бзиа субаӡом. Акы заҵәык грас иумоуп. Бзиа дубаӡом. Аҷараҿы инхо аԥсуаа мҳаџьырцәа рҭоурых. Иахьазы Аҷараҿы инхо аԥсуаа рхыԥхьаӡара 2000-ҩык иреиҳауп, рыбжеиҳарак иԥсылманцәоуп. Аҷараҿы урҭ 19-тәи ашәышықәса аҩбатәи азбжа инаркны инхоит. Ишыжәдыруа еиԥш, усҟан Аҷара Османтәи аимпериа хәҭакны иҟан. Уи аамҭа инаркны, Урыстәыла аҳратә мчра иахьеибашьуаз азы, Аԥсны мчыла еиқәырцаз аԥсуаа Баҭыми уи изааигәоу ақыҭақәеи рҿы еицынхоит. Арҭ ахҭысқәа усҟан, 1867 шықәсазоуп ианалагаз. Еицырдыруа аԥсуа ҭоурыхҭҵааҩы Георги Ӡиӡариа ишиҩуаз еиԥш, аԥсуаа Урыстәыла аимпериа иалаз егьырҭ амилаҭқәа ирывагыланы аурыс ҳәынҭқарра иҿагылеит. Уи иахҟьаны аԥсуаа рыхәҭак мчыла Аԥсны иалганы Ҭырқәтәыла ашҟа ирышьҭит. Урҭ имҳаџьырцәахеит. Аԥсны иаанхаз аԥсуаагьы аразҟы цәгьа рықәшәеит. 1867 шықәсазы Тифлис иҭрыжьуаз агазеҭ «Кавказ» арратә аӡбарҭа иаднакылаз аӡбара ианылеит. Ханашуа Калгьи Кәычал-иԥеи Казилбек Марганиеи аԥсра рықәырҵан иршьит. Аурыс ҳәынҭқар иахьиҿагылаз иахҟьаны 30-ҩык аԥсуаа Симбирҟа иқәырцеит. Урҭ ирылан Ԥсхәы аҭауад Зосҳан Џьалаҟан-иԥа Маршьани Талахь Есхаки Кәаӡаа. Аԥсны иҟалаз абџьар шьҭыхра аԥсуаа иреиӷьыз ахаҭарнакцәа иалаӡеит. Шьмаф Марганиа, Ҭыгә Аимхаа, Тапагә Чызбук-иԥа, Зафас Чанба, Заурбег Ӡаԥшь-иԥа, убас егьырҭгьы. 1866 шықәсазы Ставропольтәи абахҭахь аԥсуаа абџьаршьҭыхра ихадаз алахәыҩцәа Цебельдатәи аҭауад Шьаренбеи Амаршьани 100 шықәса зхыҵуаз Кьагәа Хаџьбеи инаргеит. Кьагәа Кәыҷба иакәын 1859 шықәсазы аҭауад Михаил Шервашиӡе дицны Петербург аҿы Николаи Актәи иԥылаз. Усҟан аурыс ҳәынҭқар урҭ қәнагарала дырԥылеит, аха ԥыҭраамҭак ашьҭахь Ставропольтәи абахҭа иҭеикит. Уа абахҭаҿоуп Кьагә Кәыҷба амхаџьырра шыҟалаз иахьеиликаа. Ҩымз рыҩныҵҟа 30 000 аԥсуаа имҳаџьырцәахеит. Аԥсны Дальтәи Аԥсҭеи Цебельдеи зынӡаскгьы иҭацәхеит. Урыстәыла аҳәынҭқарра амчра аҳаҭарнакцәа Аԥсны аԥсуаа абунтыҩцәа рыда ирҭахын. 1866 шықәса ацәыббразы ирыдыркылаз аӡбарала 2000 аԥсуаа аҭаацәарақәа Урыстәылаҟа иқәырцарц акәын. Аха аԥсуаа ҽа ӡбарак рыдыркылеит. Зқьҩыла аԥсуаа амҳаџьырцәа амзаҿа атәылахь ахыҵра еиӷьыршьеит. Уи инаркны арҭ ауаа рынхарҭа ҭыԥқәа рымԥсахӡеит. Аҷара Қырҭтәыла атерриториахь ианыхынҳәы аамышьҭахь, амҳаџьырцәа рыхәҭак ҳаԥсадгьыл ахь ихынҳәит, аха рыбжеиҳарак анкьеиԥш Аҷараҿы иаанхеит. Урҭи уаатәи анхаҩцәеи хәыҷы-ҷыла еилалеит. Уажәазы Аҷараҿы инхо аԥсуаа азеиԥш нхаҩцәа ирылукааратәы иҟам. Рыбжеиҳарак аҭоурых рыԥсадгьыл аҿы аимадарақәагьы рцәыӡит. Аԥсшәа зҳәогьы дмаҷуп. Ҳбызшәа зхамышҭыз бжеиҳарала аиҳабацәа роуп. Аха гәахәарыла иаҳҳәарц иҳалшо акоуп. Аҷараҿы инхо аԥсуаа мҳаџьырцәа рхылҵцәа рыжәлақәа згәыдурала иныҟәыргоит. Ара уажәы Аԥсны иуԥыхьамшәо аԥсуаа жәытә жәлақәа ихьчахеит. Ҟаитанба, Карақьаџьба, Қьҭасба, Кьалба, Ҷынҷба, Џьынџьба, арҭ ажәлақәа рхаҭарнакцәа иахьа ԥсышәала изымцәажәозаргьы, рхәыҷқәа ԥсуаҵас ирааӡоит. Нарҭаа ирызку ажәабжьқәа. Башныхә ахаҵа. Башныхә Нарҭаа драшьан, дхаҵа бзиан, уаҩ нырҳарак, даара уаҩы ԥшӡак иакәын. Башныхә ныҟәара данцоз, шамахамзар, ҩыза дышьҭихуамызт, имацара дцалон. Уи лассы-лассы иҽакәадыр ақәҵаны, иабџьар маҭәа аашьҭыхны, дыҩҽыжәланы амрагыларахь дцалон. Амрагыларахь инхон Нарҭаа раӷацәа. Урҭ еснагь Нарҭаа аныҟам гәаҭаны, Нарҭаа рыуаажәлар ирықәланы иамырҵәалон. Убри аҟынтә акәын Башныхәгьы еснагь амрагыларахь дызцалоз. Нарҭаа амрагыларахьтәи рҳәааҿ днеины дыԥшыхәуа, длеиҩеиуа давалон. Раӷацәа рхыԥша аниклак, апҟеҩҳәа днарышьҭаланы иԥхаҵа аҩныҟа икеицалон. Усҟан ауаа рӡон, аха Нарҭаа ус уаҩышьас ирымамызт, ауаа зӡоз, изҭиуаз иахьаарықәшәалак ирҭиуа рымхны иоурышьҭлон. Даҽаӡәы диеиԥшмызт Башныхә, уи урҭқәа иҽрызҵәылхын дрышьҭан. Убри азы мацара Башныхә бжьымҩак ахьихагалоу дцаны амҩа икуан. Ладатә иаауа, ҩадатә иаауа, амрагыларахьтә, амраҭашәарахьтә иаауа уа имааирц арҭа рымамызт. Уа иахьааиуа Башныхә дтәан, ус ауаа кны иаазго, иаарго рымхны иоуижьуан, рхы иақәиҭитәуан. Нарҭаа раӷацәа ракәзаргьы урҭ заҵарахь иеиҩымыжьрыз. Зны Башныхә бжьымҩык ахьихагалаз амҩа кны дыштәаз, Нарҭаа раӷацәа гәарҭан, ирулак рҽамырбакәан ивсны ицеит. Егьырҭ Нарҭаа аҩны рыҟамзаара рҽақәыршәаны инеин, Нарҭаа руаажәлар еимырҵәеит. Ақәылацәа Нарҭаа руаажәлар еимҵәаны ирыманы ишнеиуаз, Башныхә аҩныҟа сцоит ҳәа дышнеиуаз даарҿаҳаит. Дыԥшызар, руаажәлар еимҵәо ирыма иаауеит. Башныхә арҵәааҳәа дныҩныҵәаан, дааи даарылалан, иаӷацәа реиҳараҩык рхы иамыхәо иҟаиҵеит, иргозгьы рыцреиҟьеит. Егьырҭ зыԥсы згаз ирулак хыма-ԥсыма рыҩныҟа амҩа иқәлеит. Башныхә иуаажәлар иаӷацәа иааргоз данрылаԥшын, реиҳа иӷәӷәақәаз ԥыҭҩык аарылихит. Иаагатәхо ак ҳақәшәар, иааргап игәахәын, егьырҭ зегьы аҩныҟа иргьежьит. Урҭ иааникылаз иман иаӷацәа зыԥсы згаз дрышьҭалеит. Башныхә иаӷацәа рыдгьыл иналалон дрыхьӡо далагеит. Дрыхьӡошәа анырба, ртәыла аҳәҳәацәа аларҵеит. Иҟалаз абасоуп, зшьамхы инанаго абџьар зкратә иҟоу аӡәы шәаанымгылан шәааи шәҳацхраа ҳәа. Ажәлар абџьарк зкыртә иҟаз зегьы еизеит, аха Башныхә излаимыхәарыз акгьы ҟамлеит, дыриааиуа далагеит. Башныхә иаӷацәа имыхәошәа анырба, еихан амрагыларахь идәықәлеит. Дара цо Башныхә дрышьҭа ишнеиуаз, ари ҳамшын акәымкәа, ари ҳамшын зысҳәо амшын еиқәоуп, даҽа мшынк аҿы икылст. Уи амшын ианҩадицала, уаҳа царҭа аурымахыс, амшын иҭалар иагон, ӡсага рымамызт, иҟарҵахуаз, иҭаслымхит. Иара уаҵәҟьа уашхәа дирҳәеит, аринахыс ууаажәлар ҳшырԥырхагамхо ҳәа. Уи анаҩсан Башныхә даалаган, Нарҭаа рҳәаа аԥыхьа иахьыҟаз акәымкәа, даара акыр амрагыларахь днахан, ирҭбаан иҟаиҵеит. Ауаа реимҵәарала идырҳаз амал иаӷацәа ирымаз аарымихын, аҽадақәа иҩарықәҵаны ицоз иҩарыҭаны, ирхынҳәын, инатәа-аатәо рыҽмыргәаҟӡакәа рқыҭан иааит. Башныхә анс хьыӡла дхынҳәны данааи, Нарҭқыҭ даара еигәырӷьеит, чара изыруит. Башныхә Нарҭаа ишырулоз еиԥш, гәыжьла ҽадала иааигаз амал арыцҳара иақәшәаз ауаа ирзыршеит. Абри ала иахьатәи ҳдырраҭара анҵәамҭахь инеит. Радио Ҳара аефир ахь иҭыҵуеит ашәахьеи, аҩашеи, ахашеи, ахәашеи асааҭ 19 рзы. Шәаҳзыӡырҩы ҳара. Ჩვენი გადაცემა დასასრულს მიუახლოვდა. რადიო ჰარა ეთერში გადის ორშაბათს, სამშაბათს, ოთხშაბათსა და პარასკევს 19 საათზე. გვისმინეთ ჩვენ.